What's good Sandakan people? Welcome back to SDK City Podcast. Masih bersama saya host anda Cikgu Ragaman dan sekejap saja lagi kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu jemputan special untuk episod kali ini. Tapi sebelum kita mula, saya mau bagi tahu kepada yang first time tengok SDK City Podcast ni, saya mau bagi tahu konsep SDK City Podcast ni dia mengambil kira pasal sembang santai, chill and steady. Tapi dalam masa yang sama kami akan tampilkan kepada anda semua tetamu jemputan yang berbeza setiap episod. Dan sudah pastilah tetamu jemputan yang kami panggil tu diorang punya latar belakang sudah tentu berbeza-beza. Jadi bila kamu tengok episod ni, dia berlainan dengan episod yang akan dipost seterusnya. Dan kami minta sokongan daripada anda semua, seluruh warga Sandakan, tidak kira juga seluruh warga Sandakan, tetapi semua yang menyaksikan podcast episod kali ini untuk support, boleh follow kami punya social media rasmi. Facebook kami ada, Instagram kami ada, TikTok ada. Paling penting kamu subscribe YouTube channel SDK City supaya kamu tidak terlepas setiap episod yang kami akan post nanti. Dan jangan lupa untuk bagi komen, bagi feedback yang positif supaya kami boleh buat penambahbaikan. Paling penting kamu boleh bagi cadangan kepada kami. Siapakah tetamu jemputan yang kamu rasa kami patut bawa masuk ke SDK City Podcast? Saya rasa orang dalam ni dan yang menyaksikan sudah tidak sabar mau tahu siapakah tetamu jemputan kami untuk episod kali ini. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, tanpa melengahkan masa, kita persilakan tetamu jemputan kita untuk episod kali ini. Kak Mimi Fir. Bagi tepukan. Hai Kak. Hai. Selamat datang. Terima kasih sudah jemput. Kami juga sepatutnya terima kasih sama kakak sebab sudi datang meluangkan masa. Sudah tahu. Saya memang tahu, semua orang di sini tahu kakak busy dengan jadual yang sangat pack tapi sudi luangkan masa. Jadi saya pun mau ucap ribuan terima kasih dengan Kak Mimi sebab sudi bagi masalah sama kami untuk episod kali ini. Okey. Jadi macam mana perkembangan terkini? Macam mana job minggu lepas? Adakah masuk? Sudah tentunya masuk sebab cuti sekolah. Kak ada pergi job di luar? Untuk masa sekarang ni, saya lebih memilih untuk berjob di dalam kawasan Sandakan. Saya tahu tu kenapa. Tapi jangan dulu kita kupas yang part itu. Saya tahu tu kenapa. Tapi sabar dulu kamu. Kita tahu part tu kenapa dia tidak mau keluar. Kita tahu itu nanti kita punya antara yang kita punya isu kita mau kupas. Jadi macam biasa selalunya kalau macam intro begini untuk podcast episod-episod sebelum ni kami akan tanya dululah, minta Kak Mimi perkenalkan diri, nama, sekarang stay di mana, dan supaya orang di luar sana pun tahu selain daripada nama Mimi Fir tu, kita pun mau tahu juga full name Kak Mimi di mana, full name kakak tu apa sebenarnya. Jadi sebelum kita kupas lagi isu-isu yang lagi panas, yang best untuk kita sharing dengan semua orang, jadi ada baiknya untuk perkenalkan diri dulu. Okey, silakan. Okey. Assalamualaikum dan selamat malam. Okey, thank you kepada tim podcast Sandakan City. Ya. And Lomos. Saya lebih dikenali dengan Mimi Fir. Nama sebenar Merlin binti Ismail. Okey, berumur 42 tahun. Oh, sangka tadi 22 tahun. Okey, teruskan. Asal memang Sandakan, menetap di Bandar Indah. Apa lagi? Menetap di Bandar Indah. Lepas tu dulu Kak Mimi bersekolah di mana? Okey, sekolah rendah saya di SK Sibugal Besar, Batu Sibugal Besar 10. di Batu 10. Okey. Tingkatan di SMK Pangeran Galpam. Sekarang sudah jadi Kolej Tingkatan 6. Oh, ya. Kan? Berpindah ke atas apa tu SMK Sandakan. Sekarang bujang kah dirahsiakan? Sudah berkahwin. Oh, sudah berkahwin. Wah, tahniah. Begitu bukan? Ya, sudah berkahwin. Yes. Mungkin kita boleh bagi ucapan selamat pengantin baru kepada Kak Mimi. Terima kasih. Semoga berkekalan. Amin. Dan semua yang dirancang berjalan dengan lancar. Amin. Okey, jadi itu serba sedikit tentang Kak Mimi. Semua pun tahu kalau kita panggil Kak Mimi ni, surang tahu sudah kita punya topik ni mesti pasal
makeup artist. So jadi dulu pun masa saya baru mencuburi bidang fotografer ni, nama-nama Mimi Fir ni antara nama-nama yang masuk dunia ni mesti orang nak kenal. Macam saya pergi start menggambar pun mesti orang kata siapa dia punya mua? Oh mesti orang cakap Mimi Fir. Oh ni, diorang pun bagi tahu ini adalah antara mua-mua yang top di Sandakan. Boleh lah. Yang sudah berada, namanya tu sudah orang bilang sustain untuk orang kenal semua. Jadi dia macam orang cakap, kita mau tahu macam mana sebenarnya boleh terjun dalam bidang makeup artist ni. Kau memang dari dulu memang sudah minat ataupun ada yang menjadikan inspirasi kakak mau ambil peluang pekerjaan sebagai makeup artist ni untuk dijadikan sebagai sumber cari rezeki? Okey. Dia firstnya saya bukan jadi mua, tapi waktu dari sekolah rendah lagi saya memang minat melukis. Antara subjek semua yang paling tinggi adalah melukis. Seni. Craft tangan ke apa, berkaitan dengan apa Seni. ni orang bilang? Seni, apa lagi orang panggil tu? Kemahiran. Dalam kemahiran memang ada banyak benda yang saya suka buat lah. Okey, lepas tu lepas SPM saya kursus menjahit. Masuk kursus menjahit pula. Okey. Setelah berapa tahun kerja, memandangkan, sorry mau cakap lah, kita ni kan mau advance lagi. Ya, betul. Jadi memandangkan orang di sana lebih maju daripada yang maklum lah, masa tu kan kerja kedai ni tak berapa, tapi boleh lah kan. Lepas tu saya cakap, kalau orang nanti balik dari kursus dari you, aku masih di sini. Okey, jadi saya kalau begitu macam yang mesti mau aku pun mesti ada sesuatu. Dorang balik, aku pun ada. Betul. Jadi masa tu aku terfikir, time tu aku bolehlah pandai menjahit kan. Sebab saya punya minat ni memang banyaklah dalam bidang kemahiran. Contohnya menjahit, saya belajar menjahit, lepas tu saya buka tempahan, sewa butik, lepas tu masa tu saya kenal dengan, saya mesti kamu kenal kan, JRM, Jamil Ramos Kuntur. Dia salah satu kawan saya yang paling lama saya kenal. Saya ada berapa bulan kerja dengan dia, ambil pengalaman di sana. Sana saya banyak belajar pasal bidang jahitan. Okey, lepas tu terus tiba-tiba pula depan butik saya tu yang saya sewa, sewa atas sewa masa tu, dia ada spa, Puri Ayu Beauty Center. Dorang ada mengambil pelajar untuk diserap untuk ambil kursus bagian kecantikan. Dalam masa yang sama, saya mau join lah sebab masa tu ada bagian makeup. Okey, untuk bagian makeup ni dulu masa yang belum ada Facebook, susah betul mau cari kursus makeup. Betul, tidak sama macam sekarang. Sekarang ni senang saja, mau kursus makeup petik saja. Dia tidak juga kah? Dia tak PP kursus pun. Kalau kita belajar sendiri di YouTube pun, kau boleh dapat ilmu sudah kalau masa sekarang. Tu, tapi sebelum tu, baru saya ingat. Sebelum yang saya mencuburi saya menjahit tu, saya cuba-cuba makeup kawan, pengantin, pakai barang makeup kawan untuk pergi berjob. Masa tu saya dibayar baru RM40. RM40 untuk siang malam. Okey. Saya beranikan untuk touch up tu pengantin. Saya pun tak tahu lah macam mana saya boleh ada keberanian masa tu. Terlampau yakin-yakin bah. Selepas tu apa lagi ya? Selepas tu saya join ke kursus sebab dia ditajak oleh JPSM. Selepas tamat kursus, saya diserap oleh bos di sana.
Datin Rozia untuk jadi tenaga pengajar di dorong punya akademi. Dalam berapa tahun saya kerja sambil mengajar di sana. Di sana lah saya banyak pengalaman kerja sambil ambil job sambil di situ. Lepas tu yang saya macam mana saya lama dalam bidang ni. Okey, manusia ni dia ada mata duitan sikit. Ya, betul. Di mana yang cepat dapat duit, di situ dia akan stay lama. Okey, macam saya menjahit ni okey. Memang kadang-kadang satu baju tu saya dapat boleh siapkan 1 hari, 2 atau 3. Tapi mungkin dalam satu zaman, mungkin dalam yang upahnya ya tidak sama macam sekarang lah. Lepas tu bila saya berjob makeup, satu job 1 jam saya buat, saya sudah dapat berapa ratus. Betul. Jadi mula dari situ saya bertukar bidang, terjun dalam bidang makeup artist. Pada masa yang sama, masa tu hidup tu memang keras lah. Betul. Di situ kerja spa, di situ jadi pengajar, di situ juga pergi ambil job luar. Tapi syukurlah dari pengalaman tu sekarang saya rasa dia punya feedbacknya tu saya dapat rasa sekarang tu lah. Pengalaman tu memang susah mau dapat. Betul. Okay. Dari cerita kami ni pun guys, kita boleh dengar yang kita tidak, dia macam pengajarannya di sini, kita tidak boleh bergantung dengan satu pekerjaan saja. Betul. Itu zaman dulu 2000 berapa tu Kak? Kakak masih ingat? 2006 pun 2005. sudah dalam 2005 2006 tu pun Kak Mimi sendiri pun sudah tidak mengharap dengan satu pekerjaan. Dia boleh buat 3 pekerjaan dalam masa yang sama. Apalagi kalau di dunia sekarang. Di dunia sekarang ni dia semakin keras. Jadi kita tidak kalau sebab kita kena faham setiap manusia yang lahir di dunia ini dia mempunyai lebih daripada satu talent. Tapi dari cara kita sendiri macam mana kita mau correct tu talent untuk kita tahu. Sama juga contoh macam saya mengajar ada talent lain, mungkin menggambar, mungkin ada orang ada jadi talent model lain lagi. Yang model tu kita tutup dulu sekejap. Okey, jadi maksudnya jangan pernah kamu puas dengan apa yang kamu buat sekarang. Try cuba lagi, correct lagi, tidak semua tapi kalau kamu itu dari diri sendiri juga. Sebab kita ada beberapa talent sendiri. Jadi kalau kamu pandai correct talent tu, kamu jumpa talent tu, dia boleh dia boleh dijadikan sebagai pekerjaan sampingan. Sebab dengan dunia sekarang ni dia memerlukan lebih daripada satu pekerjaan. Rata-rata orang sekarang pun suka. Kadang-kadang dia jadikan sebagai hobi, tapi tiba-tiba bila buat dia jadi sebagai pekerjaan sampingan sudah. Jadi set income lebih lah. Ya, betul. Untuk cari set income tu. Jadi masa tu kakak yang betul-betul bila kakak tinggalkan yang lain tu memang fokus sepenuhnya sudah kepada makeup artist. Okay, selepas saya resign kerja di Puri Ayu dalam 2013 tu, masa tu saya ada 2-3 kerja lah sebelum tu. Memandangkan masa tu kadang-kadang kalau kerjaan ni macam yang susah mau cuti. Jadi kita pun macam pikir dari side lain, memandangkan ada perkara-perkara yang kita elakkan. Jadi saya ambil keputusan untuk berhenti di Puri Ayu dan fokus kepada makeup. Masa tu job dalam 2-3 600 saya bilang 1 bulan pun cukup lah. Yang penting beli cover, bayar itu, bayar ini. Sebab masa tu job bawah 1,000 pun alhamdulillah okey sudah. Pada zaman tu. Tak sangka pula selepas berhenti tu memang pop jadual padat. Start dari situ dan masa yang saya start berjob sebelum berhentilah, memang saya selalu berjob dengan fotografer yang famous, macam Abang Fazli. Ada berapa orang lagi masa tu yang
sangat famous. Macam Putih Karaton. Lagi tu Kak Dores. Siapa lagi yang masa tu famous? Dan masa tu belum ramai lagi mua perempuan yang Ada di sana ada kan? di Sandakan. Dan saya salah seorang yang kira mua perempuan Terawal. yang terawal masa tu. Dan banyak cabaran juga lah masa tu. Jadi pada mungkin kakak pun sendiri mengambil masa yang lama untuk mengambil keputusan kan, dari bekerja di spa terus lompat pergi pekerjaan sebagai makeup artist sepenuhnya pada masa itu. Jadi mungkin rezeki kakak kali kan, yalah orang bilang kalau kita berjob dengan orang yang sudah ada nama ni, sedikit sebanyak dia akan terpalit juga dengan kita. Lagi-lagi kalau hasil memberangsangkan, sudah tentu orang akan cari. Betul. Dengan job-job begitu. Jadi saya pun mau tanya kakak, sebab kakak ada cakap tadi dalam 2005. So sekarang kita mau tengok macam mana perbezaan tu yang 2005 tu dengan trend makeup sekarang. Oh, sangat Macam mana dia punya cara yang bezanya tu, yang paling ketara lah sekarang sangat jauh lah dari segi produk dari segi produk. dan teknik, cara pilihan color dan banyak lagi lah yang memang sangat jauh. Betul. Mungkin kalau yang saya ingat lah, kalau saya ingat dulu, kalau dulu makeup artist kan, dia punya kening. Saya Masa tu kening yang siapa tipis. paling nipis, siapa paling nipis dia paling cantik lah masa tu. paling tipis. Lepas tu dia punya shading mak. Dia memang kena tajam, kena sharp. Sebab kalau dulu-dulu selalu tengok majalah kan, mesti dorang punya dorang punya makeup tu mesti yang dia punya kening tu duluan mesti yang lurus, kecil begitu. Dulu. Lepas tu dia punya color, pemilihan color pun. Kalau pink lah eyeshadow. Oh, ikut Kalau baju. hijau, ya. Oh, ikut baju. Banyak. Oh, itu antara perbezaan dengan yang sekarang lah kan. Produk pun memang jauh beza. Kalau dulu dalam toolbox tu dia tak berapa terlampau banyak. Macam sekarang ni kan primer pun sudah banyak primer. Lepas tu makin tahun makin update. Dia macam dari segi brand pun main peranan juga. Sebab kalau dulu-dulu, mungkin kalau dulu-dulu semakin tebal makeup tu semakin orang suka. Tapi trend sekarang lain kan? Melain. Dia macam yang semakin dia macam kau mau makeup tapi kau mau nampak natural. Itu semua tu sebenarnya bergantung kepada teknik lah kan? Betul. Macam mana hebatnya seorang mua tu, kau makeup tapi diorang mau makeup tu natural. Yes. Sebab kalau orang cakap, kalau biasa kita dengar, tolong makeupkan saya, kita sudah tahu yang makeup tu akan tebal. Tapi ini pula kalau trend sekarang, semakin nipis tu, semakin nipis makeup tu semakin lawa. Orang cakap. Macam mana pandangan kakak? Semakin mahal. Dan semakin mahal. Dan semakin mahal. Itu semua memang mempengaruhi. Kalau bagi saya lah, dia kena ada teknik. Ya, sebab majoritinya untuk yang makeup natural BIP ni, dia majority lah BIP klien yang request klien BIP dia request akan pilih look yang soft nude ataupun sekarang ni trending kan Thailand look ni yang look yang senipis-nipis tu. Tapi itulah, dia perlu, itu yang memerlukan teknik sebenarnya. Sebab kalau setakat makeup begitu, orang lain pun pandai makeup. Ya, tapi semua pun pandai. Semua pun tahu makeup. Dia memerlukan teknik lah. Untuk yang kasih nipis makeup tu dan look nice, itu sebenarnya teknik. Dia main peranan kah juga kah dari segi brand makeup yang diguna? Mungkin kalau bagi pendapat kakak macam mana? Pendapat saya, kadang dia memerlukan juga lah daripada produk dan juga teknik. Masing-masing ada main peranan lah. Main peranan. Bukan semestinya produk tu mahal, makeup tu menjadi. Dia tidak menjamin begitu. Dia kena ada teknik dari mua tu sendiri juga. Sebab masing-masing ada teknik masing-masing. Sebab kalau mua yang dia pandai cari produk walaupun dark store, menjadi juga. Itu sebenarnya dari skill jugalah, macam mana makeup tu kan. Bila macam mana, contoh
orang tuh pakai apa? Macam orang bilang apa nih? Ada satu pepatah dia cakap, dia bilang kalau artis tuh pakai murah pun tetap nampak mahal. Nampak mahal. Itu dia sebenarnya dari skill. Dari skill juga. Dia macam berkaitan lah begitu. Oh, okey. Tak semestinya barang mahal baru kau dapat look begini. Okey, kalau pandai cari produk DAX tu, lagilah untung. Sebab cerita pasal artis tu, selalu orang, klien ni, macam saya sendiri pun, akan reference dengan artis lah. Kadang-kadang sebab kalau macam saya pun sendiri, kalau menggambar, dorang akan bagi reference yang, bolehkah? Kan pengalaman pasal artis. Itulah tu. Pasal tu dia bilang, bolehkah saya mau editing macam begini? Tapi majlis tu, dia sebenarnya tidak sama dengan yang macam mana klien tu buat. Tapi dia punya reference tu, contoh dia guna artis A ni. Dia bilang saya mau begini. Artis A tu dia punya wedding mungkin dia buat di outdoor. Tapi bila dia punya wedding, yang dia buat tu, klien tu buat indoor dalam dewan. Tapi dia mau vibe begitu. Itu sudah jauh sebenarnya. Sama juga macam makeup. Dia bagi reference, saya mau yang makeup begini. Dia bagi artis punya face. Yang mungkin skin dia tidaklah se-flawless itu. Dan tapi bila dia request mau jadi begitu, tak jadi, pernah kakak mengalami dia tidak puas hati? Sebab dia bagi tahu, contoh dia bagi tahu apa macam mana makeup look yang kamu mau request. Jadi dia bagilah makeup look begini. Tapi sebenarnya tidak sama jadi dengan dia. Mungkin dari dia punya kulit tidak sama kah? Jadi macam mana kakak ada pernah pengalaman klien request yang berlebihan tapi tidak sesuai dengan dia punya? Memang adalah majoritinya semua akan dapat klien begitu. Itu memang normal dalam dunia lah. Memang ada certain customer dia punya cita rasa tinggi. Begitu. Tapi macam yang kita cakap tu lah. Ya, sebab ialah kan contoh dia bagi reference kulit kulit yang dia bagi reference tu cerah. Tapi sebenarnya klien tu dia tan skin. So situ sudah jauh kan? Sudah jauh. Jadi dia punya hasil pun memang akan nampak jauh beza di situ. Jadi macam mana kakak tangani masalah begitu untuk kasih faham klien? Kalau masa tu kita kena bagi penerangan sikit lah pasal kesesuaian. Sebab kadang-kadang macam dari segi busana dan warna tu memain peranan untuk makeup tu menonjol atau dia jadi pop up, betul. Glow up lah macam tu. Kena tengok dia punya baju yang dia pakai, color apa juga kan? Dia begitulah. Jadi kadang-kadang macam kalau customer tu dia boleh kita runding, kita bagi pemahaman sikit lah. Ya, sebab kadang-kadang ada yang tidak faham kan pasal benda begitu. Itu yang susah juga. Tapi kalau dari segi saya, macam yang saya tengok kakak punya skill makeup lah. Saya tidak skill makeup, tapi dari segi visual saya yang saya tengok, kakak punya makeup ni jenis yang soft look. Yang makeup orang cakap macam ada makeup tapi tiada. Macam orang cakap apa ni ya? No makeup look. Jadi nude gitu. Maksudnya macam yang itu yang sebenarnya memerlukan skill untuk dapatkan no makeup look tu. Sebab dia bukan mudah. Kakak sudah pergi kelas macam mana? Berapa kali sudah pergi kelas? Untuk pengalaman di makeup kelas tu memang ada lah. Ya, itu memang wajib lah kan? Wajib lah sebab pertama untuk sebenarnya dalam makeup ni tiap-tiap tahun produk akan berubah, akan upgrade. Jadi tiap-tiap tahun jugalah teknik akan berubah disebabkan produk. Jadi dari situ saya pun kejap lupa sudah tahun berapa saya belajar makeup nude look di KL. 2016 kah atau 2015 macam tu, around tahun tu lah. Masa tu ada admire makeup artist Max Rosley. Masa tu dia famous. Okay. Dia buat kelas. Kami PM dengan kawan terbang PKL untuk ambil private class. Dengan dia? Dengan dia. Lepas tu saya dapat look yang saya mau lah. Selepas tu tahun demi tahun macam upgrade. bila kau
keluar daripada kawasan, kau dapat pengalaman. Betul. Dari segi environment, cara orang kerja, bisnis, Betul. banyaklah. Dan masa tu saya macam memang best lah ambil pengalaman yang belajar di tempat orang. Jadi sepanjang kakak bergelar sebagai MUA ni, adakah satu momen yang kakak yang ingat? Yalah, sama ada dia macam in a good way kah atau bad way kah yang macam berlaku di antara kakak dengan klien? Pernahkah contoh macam sudah makeup ni dia tak suka, bolehkah tukar? Ataupun tengah-tengah makeup ni padamlah semua, saya macam tak suka look ni, padahal itu dia yang request. Cuba kakak cerita, adakah pernah pengalaman begitu? Semua pun akan hadapi benda tu. Ada benda yang sama? Semua. Potong jari lah kalau dia bilang cakap, tak pernah. No. Sebab apalagi kalau mau sekarang, sebab customer sekarang demand dia tinggi. Sebab customer sekarang ada pengetahuan dari segi TikTok, betul. Facebook apa semua. Kenapa begini-gini? Kalau dulu kami ni belum zaman-zaman yang ada Facebook ni pun sudah kena kecam. Betul. Apalagi yang sekarang kan. Why not lah, benda tu mesti ada. Jadi yang pengalaman yang paling kakak ingat lah masa paling tu. Ingat dia setiap mau ada yang paling best, ada juga yang paling buruk. Okey, kita mau cerita yang best dulu. Yang paling bestnya semua pun tahu. Saya pernah berjob yang paling viral di Asia. Okey. Boleh kakak bagi tahu, mungkin ada yang tidak tahu yang sedang menyaksikan, Kan, mungkin ada yang tidak tahu. Tidak tahu, saya salah satu muasandakan yang makeup Madam Ila yang pernah viral 2000. Oh, ni 2022 23 kah? Wedding of the year masa tu. Masa tu sebab cabaran di situ memang kawan-kawan pun ada tes makeup. Mungkin salah satunya saya punya rezeki lah. Ya, betul. Sebab semua pun hebat-hebat. Betul. Jadi salah satu mungkin saya percaya itu saya punya rezeki dan dia pilih saya untuk semua resepsi, dan di situ memang best lah pengalaman yang bilang orang tak dapat lupa sebab banyak-banyak wedding VIP dari atas dan paling atas sampai bawahan saya sudah pernah buat semua. Tapi yang ini the bestnya dorang ni yang kira berduit juga lah tapi humble. And then yang bestnya di situ banyak juga lah pengalamannya. Kalau tempat lain kita berjob lepas, mungkin ada juga yang tahu kan kita akan jaga pengantin. Betul. Itu antara package-package yang ada setiap MUA kan. Tapi yang job ni dari makeup sampai habis resepsi, tukar baju baru saya boleh balik. Memang dia lock dari awal sampai habis. Masa tu saya skip pergi bilik pengantin untuk solat asar kah? Dia cari juga. Itu je masa. Mana Mimi, dia cakap. Dia bilang solat. Okey. Suruh dia depan pengantin mesti. Okey, stay tengok sini. Okey kah? Apa? Mesti touch up. Kena follow dia di mana-mana. Itu salah satu pengalaman jugalah. Ya, itu. And then apa lagi? Mencabar memang mencabar lah sebab dia awal lagi memang viral sudah. Jadi orang tunggu kemunculannya. Betul. Sangat mencabar. Lepas tu satu resepsi kau kena lain look. Alhamdulillah sampai yang final tu saya boleh buat juga. Berapa look semua total kak? Saya pun dah ingat sudah 7 ke 8 gitu. Different look. Dia macam dari betunang, dari bersiram, nikah, sanding, resepsi, outdoor, indoor, semualah. Semua. Segala do. Itu dia sebenarnya dia merupakan satu pencapaian juga Pak kan? Yalah. Pencapaian sepanjang bergelar sebagai MUA itu yang boleh dibanggakan dalam kita punya perkhidmatan begitu. Sebab dia salah satu viral kan masa tu. Dikenali pada masa itu. Banyak-banyak job yang tu lah macam memberi impak. Lepas tu orang buat
mau temu bual pun saya pun surrender juga sebab pada masa tu. ya sebab wartawan apapun dia cari juga semua. Siapa Saya tolak Mesti dia wartawan. bagi banyak impak sama kakak selepas tu. Job pun akan macam Tapi yang orang takut. bolehkah bagi look begini? Orang akan takut selepas itu. Oh, mahal nih dia. Faham. Oh, kalau sudah pegang ini dia mahal sudah. Orang takut bertanya. Sebab orang takut inilah kesempatan kakak untuk kasih upgrade. Padahal pada masa tu dia ikut juga lah sebab dorang punya permintaan tu memang yalah sampai tukar baju sampai dorang habis di hotel sudah buka baju saya baru boleh balik. Ya, sebab kadang-kadang bukanlah kebiasaannya ada muah lepas makeup dorang terus kasi tinggal kan. Kalau ndak ambil package yang full. Faham? Tapi masa tu memang kena stay. Okey. Jam 2 dekat jam 3 baru sampai rumah subuh. Dan besok paginya jam 6 saya berjob lagi. Ada 2 jam kah 3 jam Rehat. tidur. Itu Dan last waktu final majlis tu yang tunggu-tunggu tu macam saya mau sujud. Memang mau sujud lah begitu di dewan resepsi tu sebab mengalas tanggung jawab tu sangat besar. Betul. Sangat Dan mencabar. dia menjadi kepuasan apabila klien tu puas hati dengan hasil sentuhan Kak Mimi pada masa itu. Dia bukan klien tu saja, yang menengok tu pun puas hati dan mesti diorang pun siapa makeup dia ni? Semua orang itu, siapa tu orang tercari-cari tu. Siapa yang makeup dia ni? Macam mana boleh dapat look begini? Kan. So itu antara part-part yang pencapaian Kak Mimi rasa yang patut dibanggakan. Tidak semua orang dapat rasa pengalaman sebegitu. Betul. Jadi itu yang part bestnya. Yang part tidak best tadi Kak. Kita balik kepada part yang tidak best tu tadi. Yang part tak best, Sepanjang pengalaman bergelar sebagai mua ni. part yang tak best sampai sekarang memang banyak juga lah. Setiap tahun tu ada juga yang tidak mencapai customer punya tapi sekurang-kurangnya kita boleh handle. Kalau macam ini ada masalah, okey kita boleh handle. Macam maksudnya emosi perasaan pengantin walau macam ada yang tidak ngam, kita boleh handle masa tu. Tapi memang ada satu momen sampai sekarang saya masih ingat. Okey. Ini yang patut kita share. Ini yang patut kita share yang kakak ingat sampai bila-bila ni. Tahun tu ndak ingat lah sebab terlampau mungkin dalam lebih 10 tahun lebih sudahlah masa tu. Cuma yalah benda tu kan yang memang momen yang bad lah. Betul. Untuk saya sebagai mua. Saya makeup pengantin. Memanglah semua ada demandnya. Saya ni jenis yang WhatsApp, deposit. Lepas tu saya tak akan tengok siapa pengantin saya. Saya tak akan cari siapa dia ni. Begitu. Yang saya tahu kalau dia ambil look BBIP, kita go. Di mana dia punya tempat saya pergi. Ngam harga kita pergi. Lepas tu saya datang, dia request lah begini. Silapnya di sini, itulah kadang-kadang bilang orang, kalau boleh kamu stay lah jaga tu pengantin, jadi apa masalah pun senang kamu handle. Boleh cover. Masa tu mungkin memang ada silapnya lah. Sebagai mua masa tu memang kira hot jugalah, sudah naik sudah lah dalam 2013-14 di situ naik sudah. Sebab masa 2000 start Facebook ada 2009 kah? 8 lebih kurang lah dalam lingkungan tahun tu. Begitu kan kami starting untuk promo sudah di Facebook, post job. Pas sampai memang itulah bednya. Kayak pengantin request begini-gini. Dia itulah pemahaman pengantin yang macam kita cerita tadi. Pemilihan baju tidak sesuai. Color, and then warna putih ni sangat bahaya. Ya, betul. Tapi dia kalau boleh hire lah fotografer. Sebab nanti hasilnya memang okey kalau pakai baju putih ni. Sebab persepsi dia mungkin masa tu
dia mau yang looknya mungkin itulah warna putih ini jahat sikit kan. Dia memang kena sesuai dengan makeup. Dia memang customer tuh memang cantik juga, comel. Cuma mungkin masa tuh dia sudah terbiasa free hair. Bila bertudung nampak dark. Lepas tu dia macam tak berkenan dan saya lepas job saya pergi job lain. Next job, okay. Masa tu ada mua lain lah tapi mua lembut sikit lah. Dorang handle, dia mungkin dorang ubah sudahlah apa semua kan. Tapi sebelum tu saya cakap nanti saya datang balik untuk sebab masa perjanjian tu memang ada dalam kita kan WhatsApp. Okay. Bila saya datang, tak tahulah mungkin Tuhan tu kasih gerak hati. Saya melalui pintu dapur kedapatanlah pula mua yang satu tu mengumpat. Lepas tu dengan mama pengantin. Tak puas hati. Tak puas hati. Saya masuk, Assalamualaikum. Tapi saya ni itulah memang sudah terbiasa kan. Bila nampak siap begitu, saya buat yang macam okey saja. Bawa diri saja. Lepas tu macam-macam lah sudah dong. Saya dengar tak bagus tu. Lepas tu kasih siap begitu dengan layan tak layan sudah. Dorang punya muka pengantin, mama pengantin pun dengan mua yang satu tu hasut-hasut pengantin. Dan depan kakak ni kejadian ni dia berlaku. Dorang terus terberhenti lah. Sebelum dorang nampak saya tu saya dengar sudah. Sebab mungkin dorang pun terkejut. Terkejut terus yang macam terdiam. Lepas dari situ banyaklah yang benda tak bagus yang nampak di masa tu. Saya buka muka yang tebal saja. Gini-gini. Tapi kawan-kawan fotografer sudah cakap. Dia bilang begini-gini. Yang kawan satu pergi cucuk-cucuk dia begini. Tas masa tu nikah. Nanti resepsinya di Sabah Hotel. Terus yang Sabah Hotel tu belum dah ambil. Tapi saya bilang tak apalah. Bukan rezeki. Okey. Saya balik pun kan macam yalah orang sudah tidak suka. Kita pun tak dilayan bagus lah. Betul. Saya pandang positif Syak. Sampai Syak di kereta saya menangis. Saya menangis. Lepas tu aku mau belajar makeup. Start dari situ pergi KL, pergi Jakarta, Surabaya. Surabaya, pergi Thailand, mana lagi? Luar negara semua. Saya nekat terus. Itu Syak lah, bila orang kecam kita, jangan balas. Betul. Lepas dari situ, memang down habis. Tapi yang bagusnya bila orang kecam ni, semangat kita naik dan tercabar diri untuk kasih improve tu skill lagi lah. And then lepas dari itu pam. Itu rezekinya. Dia sabar saja. Kalau kita ambil positifnya Kak, dia macam di setiap cabaran yang kita dapat tu, itu yang sebenarnya menaikkan semangat kita lagi untuk cover balik tu kesalahan supaya dia tak jadi begitu balik. Jangan cepat melatah. Jangan disebabkan hal tu je terus sudah give up, terus tidak mau teruskan. Sebenarnya tujuan utama SDK City Podcast kami hasilkan ni sebenarnya itulah. Sebenarnya kita mau share macam contoh tetamu-tetamu yang kita panggil, tidak semestinya yang diorang bekerja aja, mua aja, terus berada di sekarang tempat ni. Tidak. Dia akan melalui fasa-fasa yang dari bawah, sudah connect sikit, kau jatuh lagi balik. Lepas tu naik lagi balik, naik tangga ketiga boleh jatuh lagi balik. Tapi itu macam mana caranya untuk kita mengatasi benda tu untuk elak daripada terus pergi bawah. Dan itulah setiap orang dia punya cara tu berbeza-beza. Ada yang masuk je ke dalam dunia mua ni dia boleh terus berjaya. Ada yang try 2-3 kali baru berjaya. Ada yang berkali-kali baru berjaya. Tapi itu yang kita mau share sebenarnya kepada yang menonton, macam mana cara untuk handle tu. Kalau macam Kak Mimi tadi, disebabkan klien tu tidak suka tu makeup hasil sentuhan daripada Kak Mimi, dia positif, okey aku kena belajar, kena pergi kelas, sanggup pergi luar negara,
invest benda tu untuk top up ilmu supaya benda tu tidak berlaku lagi. Mungkin akan berlaku lagi tapi tidaklah seteruk yang itu. Mungkin sebab kadang-kadang Kak, dia macam gini. Sama je kalau macam dunia fotografer pula. Disebabkan kadang-kadang orang ada klien ni, dia sudah ada beberapa klien yang okey, Kak Mimi, contoh Kak Mimi adalah mua yang paling top sudah disandarkan. Dan diorang ni macam, sebabkan dia top, aku ambil dia. Tapi sebenarnya diorang tidak cari, diorang tidak tengok kita punya profile. Kita punya makeup look ni macam mana. Contoh kalau macam makeup jenis yang bold, makeup yang jenis macam itulah bold punya makeup, mungkin bukan di kepakaran Kak Mimi. Tapi diorang macam yang mindset diorang, bila mua ni semua diorang boleh. Tapi kita setiap mua ni ada signature masing-masing. Betul. Dia macam kalau cakap Kak Mimi, orang tahu sudah makeup look Kak Mimi ni begini. Jadi saya pun begitu. Kalau macam orang mau ambil gambar, suruh tengok profil dulu sebab tidak semua sama. Betul. Fotografer pun dia ada macam ada gambar yang cerah, ada gambar yang main dark tone, ada yang macam style Soft. punya soft punya saja. Makeup pun begitu juga. Betul. Masing-masing ada signature masing-masing. Kalau mau yang makeup look begini, kena carilah mua yang betul. Tapi kadang-kadang ada orang tersilap disebabkan macam yang dia ni famous ni, kita ambil dia. Ya, Dan ada lepas tu yang nanti macam tu juga. lepas tu nanti bila sudah hasil daripada Kak Mimi sudah siap makeup semua, klien tidak puas hati pula. Itu sebenarnya macam yang klien di luar sana pun kamu kena betul-betul kaji. Kena ambil pengetahuan sikit lah pasal bila kamu ambil macam ada majlis, kena alert juga. Ya, dari tengok segi majlis tu. Busana. Betul. Dari segi fotografer, dalam yang terlibat lah. Betul. Sebab jangan main kalau boleh, sebab semua pun pakai duit. Ya, betul. Dan dia ada sebenarnya masing-masing ada tes. Pilih ikut tes kamu sendiri. Baru kamu akan puas hati. Kan? Jangan disebabkan yang ini sudah di atas, kamu mau ambil dia dan kamu expect kamu boleh kamu request begini, kamu dapat begini. Sebenarnya masing-masing tu ada signature masing-masing. Kan? Itu yang sebenarnya yang bikin orang bila cakap Kak Mimi, kita tahu signature makeup looknya begini. Kalau cakap mua lain, dia punya signature makeup begini. Tapi itu yang klien sebenarnya perlu tahu. Tidak semestinya yang kamu expect tu akan jadi. Itu yang kena berhati-hati juga. Part itu sebenarnya. Itu yang membuatkan selalu bila klien tu tidak puas hati. Bila macam yang, aku mau begini, kenapa tak jadi macam begini? Itu yang selalu akan jadi macam klien pun tak puas hati dengan look kita. Jadi kamu penting juga untuk belajar part-part benda yang begitu. Sebab kadang-kadang kalau saya tengok nikah, contoh nikah, dia macam ada orang bila sebut pasal nikah, kita tahu sudah main seorang, saya suka makeup yang look soft di nikah. Look. Nanti di resepsi baru kita mau yang makeup boom. Tapi ada pula orang tidak, kan Kak? Dia macam nikah je, saya mau terus boom. Makeup saya mesti begini. Ya, masing-masing ada cita rasa. Ada cita rasa. Sebab tu kena tahu pemilihan mua kamu tu, pastikan mua yang kamu pilih tu. Sebab yalah profil kami ni pun memang sudah ada post. Jadi kamu boleh tengok makeup look yang hasil-hasil daripada Kalau sesuai. Kalau kau rasa ini sesuai dengan aku punya muka pattern begini, okey, boleh ambil. Apa pula kalau macam pendapat kakak, orang cakap pasal mua ni bukan satu pekerjaan yang stabil. Macam yang bolehlah kau buat ni sebagai pekerja sambilan, tapi kalau macam kerja full time tidak sesuai. Macam mana pendapat kakak pasal itu? Antara isu-isu yang orang selalu pertikaikan sebagai makeup artis. Secara khususnya lagi mungkin di Sandakan ni lah. Okey, untuk yang pandangan tu, kalau bagi saya kalau untuk lebih memilih kepada mua tu, teruskanlah, jangan give up. Sebab kalau untuk buat betul-betul dalam bidang ni, memang bom juga lah dia punya pendapatan. Bilang orang kalau orang bekerja, yang penting buat betul-betul. Yang penting ikhlas. Jangan macam
suka lah macam yang main-main tu tak best jugalah. Macam yang Kita buat terima duit bersungguh-sungguh. orang kan. Lepas tu macam saya cerita pasal 2000 berapa tu ya. Saya selalu dapat jemputan macam university, college apa. Macam SMK perempuan. Saya lupa sudah tahun berapa. 2000 berapa tu ya? 2016, 15, 14 gitulah around tu. Okey, di situ memang pendapatan besar sudahlah. Masa tu kan, masa tu kalau pendapatan 6,000 besar sudah. Betul. Okey, jadi masa tu saya dapat jemputan khas dari pengetua SMK perempuan untuk bagi perkongsian taklimat sebab di SMK perempuan ni diorang ada satu bidang subjek mengenai kemahiran kan. Tingkatan 4 kan tak silap. Lepas tu majoritinya ibu bapa di sana tidak galakkan student di sana ambil subjek tu. Okey. Persepsi diorang tak berapa. Tak ke mana. Diorang bilang apalah tu. Tak bawa ke mana pun. Mau jadi apa nanti? Keluar betul. dari situ nanti mau jadi apa? Bukan ada apa-apa. Betul. Masa tu, jadi saya dijemput masa tu untuk bagi perkongsian. Mesyuarat PJ, jadi saya jadi jemputan khas lah masa tu untuk berkongsi dengan ibu bapa dan guru-guru murid-murid pasal bidang kemahiran ni boleh pergi jauh kalau kita buat betul-betul. Betul. Jangan give up, itu siaplah. Betul. Yang penting kau bersungguh-sungguh betul mau jayakan benda tu, buat betul-betul, pasti dia akan membuahkan hasil. Selepas dari perkongsian hari itu, lepas dari itu dia ada jamuan sikit kan untuk apa tu? Masa tu dorang ibu bapa datang lah, makasih lah buat Bagi perkongsian kami macam terbuka lah pikiran untuk apa anak kami dalam rupanya begini-begini kan. Sebab yalah, tak semua tu apa ni, mungkin dalam 10 orang tu ada 5 orang yang ada talent makeup tu. Kenapa tidak digilap tu Kan talent? dorong. Sedangkan talent tu boleh menjadikan satu sumber rezeki. Satu macam lagi sekarang ni banyak sudah yang macam influencer YouTube berduit. betul? Kalau dulu mana orang pandang. Ya, betul. Itu Macam salah satu. sekarang ni cikgu jadi fotografer, banyak income. Biasa-biasa saja. kita cuba dia macam yang orang kalau kita negatifnya orang cakap tamak lah dia ni, semua dia mau buat. Manusia memang begitu guys. Dia macam dia bukan tamak guys, dia macam selagi kau boleh kau gas. Kau pigis ya. Kalau kau rasa kau boleh, kau mampu dan yakin, try saja. Tapi yang pasti jangan macam mana? Jangan buat tu benda tu sambil lewa. Macam saya cakap tadi, setiap orang yang lahir di muka bumi ini, dia ada talent lebih daripada satu. Tapi cara kamu, macam mana kamu mau korek supaya talent tu boleh menghasilkan something dan membagi feedback yang positif terhadap diri kamu. Jadi macam saya pun begitu. Saya try, contoh macam mau try lah fotografer ni. Kita try begini. Syukur orang boleh terima. Maksudnya talent kau tu berguna. Sekarang ni mencuburi bidang untuk yang podcast pula ni. Kita ada bakat tu gila. Terpendam. Jadi cikgu. kenapa tak mau gunakan tak mau gunakan bakat tu kan? Yang penting gunakanlah bakat tu untuk benda yang bagus. Jangan gunakan bakat tu untuk benda yang tidak bagus. Betul. Jadi daripada yang tadi kakak bagi ceramah begitu, orang pun sudah terbuka hati pasal makeup artist ni sebenarnya dia boleh pergi jauh. Jadi sepanjang perkhidmatan kakak sebagai makeup artist ni, masing-masing pun orang ada orang cakap ada impian bah. Tadi kakak sudah cerita yang kakak ada klien VIP makeup yang kena jaga sampai dari awal sampai habis majlis. Apa lagi yang rasa kakak macam, contoh ada kakak mau makeup selebriti kah yang belum tercapai kah? Kalau yang itu memang ramai. Siapa kakak mau makeup begitu? Kan, Zena Zen lah. Zena, idola. Mana tahu nanti FYP kita punya Zena Zen. Nanti kamu boleh tag Zena Zen di ruangan komen, mana tahu dia notice, dia boleh tengok Mimi Fir punya profile, diimport kakak pergi KL lagi.
awal apa tuh hari itu EJL. Hari itu kakak pergi ACL kan? Hari itu sedikit lagi lah. tu kak. Dia macam ke arah situ sudah tu. AJL tiba-tiba nanti boleh jumpa Zena Zen direct sudah time tu. Berduit lah kami. Oh, okay. Jadi kita boleh test suara kali ya. Dia macam okay, itu antara kakak punya selebriti punya impian lah untuk. Sebenarnya ramai. Tapi yang itu memang idol kan dari kecil lagi. Betul. Sampai kan masa tu yang ada URTB dulu. Kami majalah. Sempat saya punya zaman sempat URTB. Sempat majalah. Majalah URTB. Masa tu gaji baru berapa? Sanggup beli majalah yang ada muka depan Zena Zen. Kalau ada posternya tu yang panjang, itulah di tengah-tengah kak. Dia bagian tengah-tengah tu. Dia bagian tengah-tengah tarik dia tampal dia. Sanggup dibeli. Kadang-kadang poster yang dijual yang buruk-buruk sudah di tepi-tepi jalan. Kedai keset tu. Dibeli, sanggup dibeli. Gara-gara pop. idol. Kalau kami dulu. Kesetnya dulu. Kalau kami dulu kak yang majalah tu kami gunting. Yang muka kecil-kecil begitu pun kalau idola tu kau gunting, lepas tu lekat di buku macam jadi craft-craft lah. Okay, satu buku tu memang itu idola kau lah. Dia macam pada zaman itulah. Kan. Jadi maksudnya memang itu adalah impian kakak. Kak ada secara yang meluas pula apa impian kakak yang dari segi mungkin mau kalau kelas memang kakak buka kelas kan? Sekarang ni ramai juga yang tanya private untuk class. Private class begitu. Cuma kadang-kadang bila sebut siap. Faham. Dia kena siap, dia kena yang betul-betul yang mau. Teringin baru boleh terima dengan hasil yang kamu sudah nampak. Memang dia kena sesuai sebab kita bukan suka-suka letak harga. Betul sebab dia begini. Macam saya terlampau admire macam Kirkhalid memang dia nak akan buka kelas. Betul. Makeup kelas. Itu adalah makeup artis yang idola kakak lah Kirkhalid. Dia memang termahal lagi. Betul. Memang kira makeup artis terkenal di Malaysia. Sangat. Sangat orang mahal. kenal. Selepas tu kita terpaksa join kelas Thailand, private class. Masa tu kami join pun keluar duit mau dekat 10k juga lah. So dia dalam negara kah ke luar negara? Thailand. Oh, pergi Thailand. Untuk semata-mata kelas tu. Terpaksa ambil duit tabung. Betul lah. Untuk top up ilmu. Top up skill. Sebab masa tu yalah kita ni satu sejak. Kalau kita mau maju ke depan, kita kena korbankan sikit. Betul. Apa yang ada untuk kasih improve kita punya skill. Macam yang di Thailand tu, first tu mahalnya. Berfikir. Betul. Macam yang mau pergi umrah. Betul. Package tu. Sampai sana sejak demo, praktikal, puas hati. Sebab dia punya skill lain daripada yang lain. Dia tidak sama private dengan yang kelas ramai-ramai tahu. Tidak sama dia punya. Private dia lebih fokus. Dia private dia kasih tahu yang apa dia pakai di box makeupnya. Faham. Dengan dia ajar di macam kelas makeup ramai-ramai kan. Macam Lachada, makeup artist Thailand. Yang kami belajar tu dia memang pakai guna. Kami datang tinggal bawa diri. Dorang sedia semua prepare. Lighting, model, semua dorang sediakan. Berbaloilah dengan apa yang kami belajar tu. Yang kami bayar. Sebab dari A to Z dorang sediakan. Makeup pun dia yang sediakan. And then teknik. Memang kebabum. Itu kelas yang last kakak ikut, kakak ada lagi selepas itu? Last. Itu last pada masa itu? Selepas tu kami yang organize sudahlah. Di KL, di KK, di Johor. Jadi organizer untuk invite more international buat kelas di negara kita. Saya jadi kru, salah satu kru KK lah. Untuk program organize makeup artist punya kelas. Sebab baru-baru ni pun kakak ada buat kan di Tawau kalau tidak silap. Terlibat bersama juga dengan kawan-kawan yang lain. Itu makeup artist dari
Endon. Indonesia. Endon. So maksudnya kakak pun terlibat secara tidak langsung, sekarang pun Jadi kakak bidang terlibat. terjun juga MC tiba-tiba. Sempat jadi MC, saya nampak tuh si siapa punya IG story hari itu, saya nampak kakak jadi MC untuk apa nih, makeup class. So maksudnya sekarang kakak buat juga lah begitu, yang jadi organizer dari Kira kita support lah untuk apa nih? Memang terlibat dari apa nih? Geng Mua Keke lah. Sebab berkawan saya- dengan dorang, then organize, kakak pun secara tidak langsung terlibat sama untuk jadi salah satu dia punya kru. Dia baguslah juga kan untuk tarik lagi orang supaya yang apa nih, international punya makeup artist tu senang, memudahkan untuk Ya, masuk ke Malaysia, dan orang di sini pun boleh belajar lagi skill-skill yang baru. sebab kira beruntung lah Mua sekarang. Betul. Senang. Kalau Dorang macam tidak dulu, perlu kasih keluar duit banyak. Dorang just keluar yuran, tidak perlu mau travel pergi luar negara untuk cari itu. Dorang punya apa nih, guru. Guru tu yang datang sini. kan senang. Sangat memudahkan lah. Jadi sepanjang kakak bergelar sebagai Mua tu, berapa tahun kakak adakah pernah merasa macam, selain daripada yang pengalaman tadi, pengalaman yang sangat menyedihkan tu, adakah kakak pernah rasa macam aku mau stop lah sudah makeup ni, stop lah sudah untuk jadi Mua begitu? Sama ada dia mungkin in a good way kah, dalam cara yang bagus kah, ataupun mungkin ada something yang berlaku buruk yang membuatkan kakak macam yang kali aku perlu stop lah, kak aku kena teruskan. Buat benda tu semua pun mesti ada dia punya, Titik di bawah. orang bilang pencen. Semua pun akan melalui titik pencennya. Betul. Okey. Memandangkan memang ada terdetik juga lah, tapi yang positif lah. Sebab memandangkan kita punya umur pun sudah Mau masuk 23 tahun ni. ya Faham? 23. kita faham. Saya baru mau masuk 16 tahun depan. Kakak 23. Jadi okey, teruskan. Jadi takkan saya terus sejak subuh-subuh sampai umur separuh apa tu orang bilang, bangun subuh pergi bermua lagi Pergi apa. makeup. Saya pun ada cita-cita saya di umur Begini apa mau buat? 45 tahun depan kah, yang apa berapa umurnya 23. 23. Ada memang Ada plan. plan lah untuk memang ada buat bisnes lain lah, sebab kita pun mau kasih apa orang bilang mau rehat. Betul. Cuma sekarang ni kita tidak boleh berhenti memandangkan customer masih cari. Okey. Masih percaya dengan Masih sentuhan percaya Kak Mimi. kita punya sentuhan, sebab orang akan cari makeup nude. Betul. Sebab itu adalah signature sebenarnya guys. Signature. Kalau saya sendiri memang signature Kak Mimi saya nampak untuk ini ialah masing-masing ada cita rasa masing-masing. Kalau saya kalau saya dapat klien then part nikah, saya tanya, kalau dia cakap siapa kau punya Mua? Mimi Fir. Terus saya cakap okey, saya tahu sudah saya punya hasil gambar pada masa itu Akan memang begini. okey, begini tahu sudah ni. Sebab dia memang sangat sesuai, kalau bagi saya memang sesuai untuk nikah punya look. Nude punya makeup begitu. Jadi memang plan tu memang yalah memang ada selepas itu. Memang banyak sebenarnya. Apa tu diatur satu-satu. Betul. Cuma kita ni tunggu masa, kadang-kadang tidak sangka pula begitu cepat Tuhan kasih. Betul. Plan tu yang bilang orang main-main je. Tapi tiba jadi Dibuat sebagai hobi je. jadi besar. Betul. Okey. Itu masing-masing punya perancangan lah kan. Perancangan kita Tidak hanya selamanya. mampu buat Tuhan yang berusaha, Tuhan yang tentukan. Jadi memang plan tu ada untuk masa akan datang. Cuma sekarang ni masih makeup, dan baru-baru ni pun kalau diikut saya tidak akan ambil job luar, tapi memandangkan tentukan. Request. signature tu dah ada customer tu jumpa, jadi kita dibelikan tiket untuk makeup di apa tu Mana? KK. KK. Malah sudah apa tu Travel. travel. Okey, memandangkan tu adalah perancangan Kak Mimi. Jadi
Memandangkan kita sudah buka cerita tadi kan, kita di awal-awal tadi kita ada cerita yang sebenarnya buat masa sekarang ni Kak Mimi dia tidaklah sangat macam apa ni, terima sangat job di luar tu. Sebab saya tahu kenapa. Sebab untuk yang saya rasa orang di sana kan semua sudah tahu. Ya. Dan KK pun sudah tahu juga yang Kak Mimi sekarang selain MUA, Kak Mimi juga ada buka satu kedai nasi kuning. Apa namanya tu Kak? Dia punya signature nasi kuning Kakak tu? Nasi kuning. Nama kedai. Nama kedai? Rasa Mula. Rasa Mula. Lupa Rasa Mula. Rasa Mula. Rasa Mula. Dia ada sejarah. Dia punya signature kedai tu. Dia saya cerita apa saya dulu. Okay. Dia dari Kak Mimi buka di depan rumah. Dia COD dulu. COD dulu. Tapi COD tu saya tak sempat. Iya kah? Ya, saya macam tak sempat. Tak sempat. Tak sempat. Dulu kakak buat. Start COD-nya 2016 ke 17? Saya tak sempat. Saya tak sempat, belum apa lagi. Time tu masa tu belum kenal kakak lagi masa tu. Saya tak sempat yang COD. Tapi saya sempat juga COD, tapi masa tu dia sudah buka depan rumah. Pada masa tu. Dan Mini selalu store. balik-balik lepak sana. Lepas tu selalu yang senanglah kami kontak Kak, booking apa dulu, apa ni? Booking. Mau begini, nanti aku balik sekolah begini, aku singgah terus terus balik ke rumah. Kadang-kadang kalau anda dapat memang COD je. Kak antar dulu di rumah, mau dua begini. Tapi secara jujurnya ni, bukan sebab kawan Kak atau mau puji ataupun apa, Kak punya nasi kuning tu dia sangat berasa. Apabila saya bawa pergi sekolah bagi try kawan saya makan, diorang cakap dia ada something rasa yang melekat bah. Dia macam kalau kita marinate ayam tu, rasa tu lekat. Perapannya tu memang dan sambal dia memang sangat yang orang cakap semua orang boleh terima sambal tu. Alhamdulillah. Sebab ada satu dua lah yang tak boleh kan. Itu biasalah, kita tidak boleh paksa tak orang boleh untuk suka. kasih semua pula nanti biar orang bilang Tuhan tu tidak adil. Betul. Cuba kakak cerita sikit pasal Rasa Mula ni dengan yang mungkin ada yang belum tahu. Rasa Mula tu namanya dulu lah. Macam boleh? mana boleh Rasa Mula? Okey. Rasa Mula ni masa tu saya stay lepak depan kerja di Puri Ayu. Jadi pada masa itu juga? Bukan. Sebelum kerja di Puri Ayu. Lagi? Iya, 2000 saya lupa sudah. 2007 kah? 2007. Saya ada best friend Asmi. Kami selalu keluarlah dan masa tu kami kerja sama-sama lah menjahit. Saya sewa kedai di atas depan Puri Ayu tu. Di bawahnya tu ada restoran. Kalau kami rehat, kami makan di bawah. Di Kimfung. Nama dia Rasa Ria. Rasa Ria. Oh, inspired dari itulah. Selepas tu, saya tak tahulah. Saya suka berangan-angan. Dan pun Kak, dia percuma Kak. Percuma. Peduli lah orang apa macam, biarlah kita berangan-angan. Biarlah orang ketawa. Lepas tu kami makan-makan. Lepas makan tu biasalah kan. Bercerita, lepak-lepak dulu sebelum sambung kerja menjahit. Terus saya cakap sama saya punya kawan, Mi, apa dia bilang? Kalau aku ada restoran nanti, aku kasih nama dia Rasa Mula. Baru terhambur dia punya minuman. Udah baku ni bilangnya. Sembarang sih. Iya. Ini kan Rasa Ria. Aku Rasa Mula. Aku punya nanti Rasa Mula. Selepas dari situ, kita stop cerita. Bila dengar restoran tu akan mau dijual, masa tu tak dapat lah sebab kita pun masih baru kerja, belum ada pengalaman lagi pasal masa tu masih menjahit, lepas tu makeup apa semua. Tiada bidang dalam restoran. Tapi saya ni suka masak. Betul. Apa yang saya suka, saya akan belajar. Lepas tu, saya suka makan nasi kuning. Oh, sebab itulah terinspirasi. Kenapa pilih nasi kuning sebagai menu utama Rasa Mula? Bukan disandarkannya tidak sedap. Betul. Masing-masing ada taste. Kalau dulu ada yang lain tu sedap apa semua. Tapi mungkin sudah berubah. Saya bilang, aduh asal sih ada bilang orang nasi kuning, saya akan support. Betul.
terus terang. Kalau orang bilang sedap, saya pergi. Try. Walaupun sekarang nih ada bilang nasi kuning yang sedap, saya pergi, try. saya pergi makan, saya pun mau rasa orang. Iya, kadang-kadang yang hasil kita sendiri kita muak mau makan. Saya pun bukan juga hari-hari makan nasi kuning. Iya, makan nasi kuning yang saya buat siap makan ada juga. Satu minggu tuh 3 kali makan, 2 kali. Hari-hari enggak boleh juga. Nanti kuning mukaku. Dapat penyakit kuning lah mau makan nasi kuning. Kalau hijau okey juga jadi tuyul. Aduh kak, makanlah dia punya Apa tuh? daun pisang Oh, tu. iya kah? Iya kah? Coba. Okey. Okey, lepas tu yalah dulu-dulu kan nasi kuning kalau pergi sekolah, orang jual masa tu saya ingat betul. Saya sekolah di SK Sibugal Besar. Dulu orang tua masak kan kecil, macam 10 sen siap masa tu. Zaman-zaman tu 20 sen Yalah. pun kau kenyang. Betul. Beli air, beli nasi kuning 10 Makan sen. ada sudah. Portion untuk yang sarapan sejaklah. Dengan daun pisang, sambalnya yang pedas-pedas sikit. Ikan basung tak silap. Lauknya. Oh ya Allah, nikmatnya. Sampai sekarang aku ingat. Sebab aku sudah terbikin. Okey, lepas tu memandangkan masa tu kan, teringat-ingat yang nasi kuning tu. Cari nasi kuning semua. Kalau pergi KK pun orang bilang ada nasi kuning sedap. Sanggup. Pergi try. Yang bilang orang kereta Sidatin bos di Spanggar tu, Sedap. nasi kuningnya di mana? Punya jauh. Pergi bandar Spanggar, pergi bandar KK tu jauh juga kan? Jauh. Sanggup ambil kunci. Walaupun masa tu kau bukan jenis yang terlampau pandai bawa kereta besar, ninjaking. Aku Gas. agut juga. Okey. Berani betul masa tu. Gara-gara mau rasa. Yang penting tercapai betul temakan tu nasi kuning. Begitulah aku punya apa orang bilang? Kegilaan dengan nasi kuning tu. Kegilaan nasi kuning tu sampai begitu sekali. Selepas tu bila tercetusnya tu nasi kuning, kalau orang pergi beraya, Oh, kakak jadikan dia sebagai menu. Masak, atau memasak apa ini? Sebab rendang apa semua sudah habis. Kak mau datang gini-gini. Oh, masak siap nasi kuning lah. Siap habis. Datang, sedapnya. Jadi adalah satu kawan ni, dia cakap, Ging, kalau kau berjual ni, kau simpan dengan daun. Sedap ni, mantap ni. Mantap. Memang itulah orang bilang. Ya kah? Jadi, adalah satu kawan ni, dorang, kamu kenal juga kan Ahmad Jimmy. Dorang ada buka satu. Sangat kenal ya dalam dunia Famous kami juga. sangat kenal. Dan dia pun ada episod bersama kami. Dorang dengan dia punya isteri si Dila buka satu macam mini kantin kah di Kim Fung hari tu. Car wash depan, dorang punya kedai gerai makan tu. Saya try lah, cakap, Ging, bolehkah aku tumpang nasi kuning ke sini? Vendor. Betul. Allah, dia bilang sudah ada gini-gini. Mungkin rezeki, besoknya dia kontak. Ging, kalau kau mau vendor, kau kasih masuklah nasi kuning. Macam tak sanggup dorang beliau ke apa dia cakap. Jadi, buatlah. Try 10 pack. Tapi masa tu, dia punya sambal yang pedas gila saja. Pedas gila. Memang yang version pedas gila. Tiada yang pedas baby manja pun tak ada. Mungkin kakak boleh bagi tahu dorang. Dorang tak tahu tu pedas gila, pedas baby tu. Pedas gila yang paling pedas 3 kali pedas McD macam begitulah. Dia macam guys, kalau kamu pergi rasa mula, dia ada pilihan-pilihan dia punya tahap kepedasan tu. Dia paling pedas gila. Lepas pedas gila, medium tu pedas manja. pedas manja, yang terakhir pedas baby. Pedas baby ni yang tak pedas lah. Baby pun boleh makan. Baby pun boleh makan. Tapi kalau kamu yang paling kick dia punya pedas, pedas gila tu paling atas. Dia ada yalah kan kadang-kadang yalah cita rasa orang kan, ada yang boleh tahan pedas, ada yang tidak. So di situ kau boleh, kalau kau pergi kedai Kak Mimi Rasa Mula tu, kau boleh pilih dia punya antara 3 dia punya tahap kepedasan tu. Level kepedasan dia. Selepas tu start dari situ ada orang minta
open COD. COD. Open COD 10-10. Masa tu memang pedas gila lah. Memang pada masa itu satu tahap kepedasan sajalah. Hari-hari hantar sambil bermuah. Gitulah siap rutin. Selepas tu stop on COD. On COD kalau rajin baru buat. buka lah. Kalau enggak berjob lah, job makeup. Lepas tu yang rancak balik tu time COVID. Yalah, tak boleh. Memang COD pada masa aku tu memang sanalah paling rancak. Orang COVID semua yang santai. Masa tu saya paling sibuk. COD. Zone A, B, C. Ya, Rajak betul. sejak. Saya tak tahulah kenapa masa tu kan. Alhamdulillah masa tu terkumpul duit. Selepas tu Baru buka yang depan rumah, stall depan rumah. selepas COD, selepas COVID, slow lagi. Banyak job kan? Banyak Fokus job. pada mua pula. Kalau ada mood, buka. Sebab bila kau open order ni, order orang berpusu-pusu masuk. Betul. Jadi macam yang, takutnya. Sebab dia kenapa berpusu tu? Sebab kakak bukan buat hari-hari. So bila kakak buat macam seminggu sekali, sebulan 2 kali, orang macam yang, bila lagi sekap Mimi buka ni? Sebab tu bila buka je, orang semua akan terus order begini-gini. Sampaikan Rana yang tolong hantar tu pun kan macam yang, okey. Habis siar Rana, okey, beratlah. Okay. Puas hati. Banyak income juga bagian yang tukang COD-nya ni. Lepas tu tak tahulah macam mana boleh terbuatnya mini stall tu. Banyak betul dia punya sejarah. Betul. Saya lah salah satu orang yang dalam seminggu ada ajak muka di sana pergi melepak. Terbuatnya mini stall sambil buat burger di sana. Ya, ada beberapa, ada burger. Ada nasi kuning. Apa yang Maggi tu kak? Yang kakak Maggi. Kakak ingat kak aku tanya macam yang, kak Maggi tu boleh ditapau kak? Terus kakak cakap, ini yang menu ni tak boleh ni, kau kena makan di sini. takut Yalah, kembang. kalau kembang kan. Tapi ingat kak masa tu saya salah satu seorang yang pernah, sebab saya yakin yang macam yang, kak buka lah kedai kan. Balik-balik saya bagi tahu kakak kan yang macam yang, kak kalau kau buka, bila kau mau buka kedai ni kak? Aku bilang, buka kedai, confirm orang kan pergi lepak ni, aku bilang. Terus saya cakap nanti kalau ada rezeki ada. Dan sekali tiba-tiba apa tu? Saya nampak puas lah, tapi macam saya pernah pergi sana dan ada notis di stall tu yang cakap berpindah. Tapi masa tu mungkin saya pun belum tahu sangat. Masa tu pun saya baru tahu yang tengok orang punya posting yang kakak buka kedai. Dan kakak ingatkan masa tu kakak belum buka sepenuhnya. Saya pergi sana makan dengan kawan saya masa tu. Dan saya bilang, kan kak, aku bilang, mesti akan orang cari benda ni, saya bilang, sebab dia sedap. Sebab kita yakin yang bila makanan tu sedap, orang akan cari. Betul. Dan rezeki kakak terus buka Rasa Mula. Dan tempat dia pun perfect. Sangat, bagi saya itu tempat yang perfect. Laluan utama, lalu boleh nampak sudah tu kedai besar di situ. So, masa tu betul lah orang cakapkan, macam yang kita cakap tadi. Kalau kita, cakap mimpi, berimpian. Tak salah kita berangan-angan. Asal saya limpas itu laluan yang kedai saya sekarang itu laluan balik rumah. Asal saya limpas, kalau aku dapat ni kan. Kalau aku dapat kedai ni cantiknya. Perfect. Memang tak payah mau orang tak payah susah cari benda tu. Tak payah kau mau wes. Terus dia bilang, sekali saya punya husband cakap, dia bilang, tempat yang kau mau tu dia cari take over. Tengok siap. Okey. Settle besok urus. Kontak. Besok terus kontak. Kontak terus lock. Sebab itu kawasan memang banyak ramai yang mau. Cuma mungkin dari segi harga dan take over tidak ada yang tidak mungkin bagi segelintir bos-bos lain tidak ngam dengan harga tu. Mungkin dan rezeki. Ya, rezeki memang saya tertulis. Ini adalah untuk Rasa Mula. Rasa Mula. Memang di situ. Jadi, okeylah. So, senang orang mau lalu kan. Kalau kita lalu dari Bandar Indah tu, laluan utama tengah tu, memang orang akan nampak. Tak payah mau
susah-susah mau cari. Oh, di situ. Di situlah tempat tempat kakak punya nasi kuning tu. Siapa orang pun macam yang saya pun selalu recommend, try lah kau nasi kuning. Saya rasa macam okay, ini mantap. Saya tahu bilang dari dia, saya nampak yang dari stall, terus rezeki buka kedai. Cuma kan tapi saya mewakili netizen di luar sana. Ada kawan saya cakap, dia bilang, diorang cakap, cuba Wan kau bagi tahu si Kak Mimi, buka apa pagi? Maksudnya buka pagi, lepas tu berhenti, nanti sambung lagi balik jam 2. Diorang cakap begitu, macam yang, kan yalah kalau bila kita ingat, bila signature nasi kuning ni, breakfast bah. Jadi macam yang, kenapa dia tidak, orang ada kawan saya tanya, kenapa dia tidak buka Wan? Kenapa dia tidak buka breakfast? Kau buka depan tu je kah? Dia cakap begitu. Untuk bilang, sarapan lah. Untuk sarapan. Terus aku bilang mungkin coming soon. Aku bilang sabar. Dia baru, kita bilang, kasih bernapas dulu member tu. Dan selepas ni aku bilang bukan saja nasi kuning dia buka ni, aku bilang ada menu-menu yang lain lagi akan menyusul, aku bilang. Terus orang tanya kenapa dia nak buka breakfast. Sebab salah satunya masa bekerja ada perubahan. Kerajaan bagi, and then mungkin kami akan adjust time untuk sebab waktu beroperasi sebab request tengah hari pun betul tak? Betul. Orang akan cari memberangsangkan juga. Sebab sekarang ni buka jam 2 pun orang ramai sudah. Ya, cuma kalau kakak buka break, tapi iyalah pembaruan nanti kan, pelan-pelan. Mungkin kita akan perbaikilah. Itulah macam baru-baru ni pun orang cakap tiada minuman apa semua, banyaklah yang baik dan buruknya. Terima kasihlah sebab bagi cadangan komen positif negatif saya terima. Jadi saya boleh improve apa-apa yang patut dari banyaklah, sebab baru-baru ni pun ada influencer datang, dia review. Saya pun sekali nampak orang pergi send, kau punya kedai orang review. Diorang tanya lagi, kamu bayar kah? Tidak, aku bilang saya pun tidak tahu kena review apa. Sekali tengok, rupanya ramai sudah yang komen di situ apa semua. Alhamdulillah lah, terima kasih kepada yang review tu. Ya, kadang diorang bagi cadangan pendapat. Itu yang bagus sebenarnya, supaya dapat buat penambahbaikan lagi bah. Yang pasal kebersihan apa semua, kadang-kadang kita ini tak boleh elak juga. Betul. Tak akan setiap mencuci tangan tu balik-balik. Tapi tak apalah, itu saya terima baiklah pasal komen-komen semua. Kita kasih improve lagi servis apa semua. Dan kenapa saya ada orang cakap, dia bilang buka tu panggillah terus influencer apa semua untuk viral apa. Saya bilang saya belum ready lagi sebab saya masih punya masih baru. Kalau sudah komplit apa menu semua ada, minuman semua ada, baru kita berani pam. Ini baru begini kok, belum ready lagi bah. Ya guys, saya jadi saksi pada masa itu. Belum siap lagi kedai, orang tengah wiring, kata buat apa tu, kami kak boleh kami makan di dalam, masuk siapa pedulilah tu sana, pedulilah tu yang penting kami dapat makan di dalam tu. Mau pergi makan nasi kuning je pada masa itu baru buka tu kan kak pada masa sebab tu orang request kami buka sejalah, dia bilang buka sejalah untuk take away. Tapi orang mau juga, tak apalah makan di luar saja. Sampai begitu sekali lah, thank you lah yang support kan. Sebab yalah, bukan memang hargailah betul-betul customer. Thank you dari yang BBIP semualah. Memang kamulah bilang orang customer BBIP ku semua. Betul. Itulah guys. Jadi untuk yang kamu tidak tahu lagi kan, selain daripada perkhidmatan makeup artist, kerja Kak Mimi, yang sekarang ni tengah meningkat nama ni, nasi kuning tu, Rasa Mula. Tempat tu kan di mana? Boleh bagi tahu orang, boleh promo terus di sini. Okey, tempat kami buka beroperasi di Bandar Indah Jaya, Blok 25, Lot 1, nomor 1 di Indah Jaya. Di corner. Di corner ground floor. Senang carilah. Sangat senang. Bandar Indah. Menu setakat ni nasi kuning, label kepedasan tu ada 3. Semua peringkat umur boleh makan. Dia ada ayam, dia ada ikan. Dia punya tahap kepedasan ada 3. Kalau kamu ni yang memang gila-gila mau pedas, ambil yang pedas gila. Kalau macam yang sederhana je, pedas manja.
Kalau macam kamu jenis manja-manja, bolehlah ambil pedas manja. Macam kalau di sini kami punya kru yang manja macam Julisam, Rizal pun jenis manja. Di sini kami ada Joy, jenis yang manja-manja. Bolehlah ambil pedas manja. Gila. Kalau mau pedas gila, di sini Sam Sidik dia macam pedas gila. Okey, boleh ambil itu. Tapi kalau yang macam dah mau pedas pun boleh. Macam budak-budak, boleh ambil yang pedas baby. Itu memang dia punya rasa memang ngam-ngam lah untuk orang yang tidak Kenapa suka pedas. Kenapa dia baby? Sebab baby pun boleh makan. Padahal baby pun boleh makan. Boleh terima tahap kepedasannya itu macam mana. Jadi macam sebelum kita tutup kita punya episod untuk kali ini, untuk slot makeup artist daripada MUA nombor 1 sandakan ni, Kak Mimi Fir, saya mau juga kakak bagi kata-kata semangat lah kepada anak muda di luar sana yang baru mau bergiat berjinak-jinak dalam dunia makeup artist ni. Okey. Terlebih dahulu untuk terima kasihlah kepada sandakan SDK City dan Lumos menjemput. Terima kasih sekali lagi. Okey. Untuk yang menceburi bidang makeup artist ni, dalam bidang apa semualah. Sebab semua bidang pun masing-masing ada cabarannya. Okey. Macam sekarang ni peluang untuk belajar tu sangat luas. Bukan macam kami dulu yang kalau mau pergi belajar pun kena merantau dulu. Kena ada budget yang besar. Sekarang ni peluang sangat luas untuk belajar. Dan kadang-kadang ada juga yang belajar dari TikTok apa semua. Dia memang ada depan mata sudah. Depan ada di jari. Hujung jari. Di hujung jari, ada di jari pula. Di hujung jari. Jadi bagi yang baru berjinak-jinak tu rasa boleh improve lagi, asal kamu punya bakat. Jangan give up. Kalau pasal ada hal remeh-temeh tu, anggap itu cabaran saja. Jangan give up lah. Sebab dalam semua bidang apapun mesti ada baik buruk cabarannya. Tiada bilang orang, mau jadi itu best, dah anunya santai saja. Tidak. Jadi kasih strong sih kamu punya semangat. Yang penting sabar maju. Okey, yang penting sabar maju jaya. Maju jaya. Okey. Itu serba sedikit tips lah, nasihat daripada kakak-kakak senior ni, kakak senior makeup artist sandakan ni. Bukan saja sandakan, di luar pun orang sudah kenal Kak Mimi. Dan saya pun mewakili tim produksi ingin mengucapkan ribuan terima kasih atas Kak Mimi luangkan masa, ambil masa malam-malam kita untuk record, untuk sharing. Sebenarnya banyak ilmu, input, tips yang kita sudah share dengan penonton-penonton di luar sana. So itu semua kamu boleh dapat di SDK City Podcast je. Kalau kamu mau tanya kami personal, susah tu dia mau bagi masa kamu. Di kedainya pun dia sibuk, dia busy. Jadi di sinilah tempatnya kamu boleh tengok, minta tips. Ada serba sedikit tips daripada makeup artist, cabaran-cabaran yang dia lalui. Jadi sebelum yang soalan last ni, saya mau tanya kakak, apakah harapan kakak tentang SDK City Podcast ni? Sebab SDK City Podcast yang kami buat ni, kolaborasi saya bersama Lumos Production, sebenarnya dia macam first time lah orang buat di Sandakan. So setiap tetamu yang hadir, kami akan tanya apa harapan kakak dengan SDK City Podcast ni. Mungkin kakak boleh bagi tahu penonton yang berada di luar sana. Okey, untuk harapan kita sebagai orang Sandakan, kita support SDK City ni, dia punya production lebih meluas lah, lebih viral, lebih maju jaya. Mudah-mudahan boleh masuk di masuk di penyiaran. Kan mana tahu kan satu hari nanti, betul? Kita berimpian, tak salah, berimpian. Mudah-mudahan lah
kita support orang Sabah Sandakan. Sebab orang Sandakan ni, Sabah ni talented. Betul. Sama-sama lah kita kasih naik view kan. Mudah-mudahan dipermudahkan dan terus maju jaya. Okey. Okey, sekali lagi Kak, terima kasih kerana sudah meluangkan masa. Semoga episod kali ini mendapat sambutan daripada penonton di luar sana. Jadi guys, sekian saja untuk kami punya episod kali ini bersama Kak Mimi Fir. Jadi kepada yang menonton, kepada seluruh warga Sandakan, tidak kira lah di Sandakan ke di luar sana, terima kasih kerana sudah support episod kami sebelum-sebelum ini. Jadi teruskan beri sokongan. Macam saya bagi tahu tadi, jangan lupa follow kami punya sosial media rasmi. Semua akaun ada, Facebook ada, Instagram ada, TikTok ada, dan paling penting kamu pergi subscribe dulu kami punya YouTube channel SDK City. Dan kami mohon kepada semua, bagilah feedback yang positif selepas kamu tengok full episode yang akan keluar nanti. Dan bantu kami bagi cadangan di ruangan komen siapakah tetamu yang kamu rasa kamu mau kami bawa masuk untuk next episode. Jadi sampai di sini saja episod kali ini. See you on our next episode. Selamat malam dan bye-bye. Jumpa lagi.